Hello. Muntina um sopi u le nao te ho jouse, tunin ka ngailutna u nabonchau chunga Jesu minin salam kahin pe uvin ahi. Tunia hi i gamsung i namsung uva hi khamna thei hi apung cheh cheh jingin, mihem hinkho hi atamjo khamna thei in alonvo tan, hijeh chun rehab mun ho jong thah tah ahung potdoh jingin, ipi hile tuni hin NRC Center mun, Ngailut Rehabilitation Center muna chaplain pa toh phat chomkhat chaplain pa a kona hi ina ngai diu hi intin, ipi hile amasapen hin NRC chaplain pa Oipu Manglen bonchau thalanga salam kahin bol in ahi. Thudoh ana che hitin. Tutua hi chulai muna nahin toh hi kum jat tabang ahilou le lha jat tabang hung lhing tam, khatvei nei seipeh da. Kipa umin masapen in na. Tunia hitabanga kihou thei dinga Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, Pathen thangvahna eipeh uvin. Chulai center Ngailut Rehabilitation Center muna hi 2024 March lha a hi na kahin toh pan ahin. Hichea kona hi kahin toh a, tua hi Pathen jal in kum khat le akeh val chu kahin tong ahitai. Kum khat le akeh val set ahin tong tan. Hiche laiya hi aman jong ichan ham khat na experience anei ding tahsan uvin ahi. Ipi hile kum khat le akeh val nahin tohna ahi, chulaiya hi phatchom am, phatchom lou ham, ahilou le ipi ti nakimanchah uvam na, ichan geiya hi hah am, ahilou le nom am, ti ho hi mipi het dinga neokhat kimanchah dan ho neokhat nei seipeh le chun kipa um inte. Center hi kei dinga jong chulai Ngailut NRC hi ka first field ahin. Challenge jong nasatah in aumin. Ajeh chu khamthei bol hi tua normal mihem eiho jouse sanga hin achehnau jong asangin, chuteng le ahetnau jong asang jong aumin, family a kona jong lam chom chom hung kikho kha ahi jin, dealing che ding dan, kihoupi ding dan jong hi hahsatna chang tampi ana um jin. Hijongle, hah jongle anopna khat chu ipi ham itile, tuni hin igamsunga isopi insunga Pathen natong tabanga ache ngaito tengle ahahna ho jong hi anopna dan aum jin. Ajeh chu eima family ahilou le eima insung cheh um tahih jongle, hiche jouse hi insung mi ahi, i u ahi, i nao ahi, isopi ahi tia hi igel thei teng ahile, hiche eima insunga thilpha bona chigel thei teng anopna hi alem doh thei ti hi na. Gasa hahna iti le vang chun hahna chu asa mama jing e, thengtah in kasei ma bangin, eisanga lekha them tah jong um, eisanga Pathen thu hin jil a, backslide hung che jong um da lou hi. Then abang khat lai chu service hin bol a, sum tampi pi hin mu a, hausatna jeh a jong hung che khel, abang khat lai chu family a nasatah a Pathen thu lhagao lam a kho kha a. Ahivanga ipi ham insunga jinei jeh a kisuh lou jeh a boina toh jong um in. Chu jouse hi problem chom chom ahilou le lam ho, kipana thei chom chom ho a kon hung kipal u hi, icha suhdoh ding hi, iti ham, idea hi tampi inei lou ahile, amaho dinga hi kihil khel nom jin na. Hiche vang hi nasatah in kahin toh sunga challenge asa kasah lou a chu chu kaga sei nom ahi. Tutua hi natohna muna hi staff hi mi ijat um a, chule inmates ho hi ijat tabang ham? Tutu hin staff hi chulai NRC a tong hi mi 10 ho tabang hi kihi in. Adang voluntary staff jong um thou hijongle staff employee ti dan hi hoi te kei cha kani mi 10 tabang kihi in. Tutun client hi mi 55 ti ho vel ki um e na. Tutua hi atam be jong kahi lou, alhom be jong kahi lou lai khat na dinmun a kaum peh tau hi. Kipa um e. Ahile mi 50 val um ahi in. Hiche laiya hi staff hin mi 50 val hi mi ijat tabang ho hin vekol hen lang hile, hiche hi phapi nam? Staff hi adon ya khoi sei tan na. Mi 50 lang a family in, family mi nga mi gup mi khat jong kijou lou hin ti ta chu na. Ahivanga mi 50 chu mi 10 in dealing kibol ahi in. Chuti tia ahile, i khuna le chun strength mong mong chu mi tam chun ngai, ngai cha mama hijongle, Pathen jal a taona toh tha hi pan kila jeh ahi. Ting le, hiche amaho jong nasatah hi, Pathen in na hin toh ti ngai le na. Mi staff hi, tam jong le amaho lungthim a lungmon anei lou va ahile, vetkol jon hung hahsa intin hiche aboipi pen, i vetkol jon a thupi pen lungmon sah ding na. Amaho hi hiche lai mun a kom hi ajeh a purpose pa hetsah ngai jin. Chuche hilou va ahile titi tham. Vetkolna pa hi mihem thana jo chi jong hipoi. Hiche lungthim, amaho lungthim hi tuhchah ding, hen ding, hicha kona chu hiche lai ka um hi ga kaso lou a kho ahi ti pa kihet thei teng ahile na. Le hiche hin amaho lama hung kituh teng uva ahile, staff chu lhom hijong le ajo theina chance aum e ti hi ga seidoh nom na. Kipa um e. Staff chu lhomcha hijong le kilungtoh tah a pan ilah ahile aboipoi ti chu ahi. Ahile tua hi chaplain khat hina jal a hi, hiche inmates ho vetkolna lampi a hi itobang hi ahilou le ipi ti lampang a hi hahsa nasah pen am? Kei hile chaplain mopohna chu katuh ahi jeh na. Kei vaihom dan sei mai ing kati. Ahahna pi pen hi, amaho hi phatsa Pathen thu jong ngaicha dih pouvin na. Abang khat le tahsa thu jong achin umna jong um in. Lhagao thu a phatsa el jing lou, tui jing lou, ngaicha jing lou ahi. Bang kum teng a Pathen thu jong hi dau tah hin gelna chang um in. Hahsa kisah pen chu Pathen thu ahin ngaisang thei lou tiu na khun hahsa kisa lheh jeh na. Iti kibol a, ipi ti lampang kihe le Pathen thu ahin ngai kho diam ti ahi. Ajeh chu, adeh dia, client abang khat loi chu rehab a li vei, nga vei, gup vei, 10 val jen hung um jong um ta na. Hiche chu Pathen thu hi ti da. Ija agel lou nau chang tabang hi aum jin. Hiche ho hi, itia la Pathen thu athah beh a ahin gel thupi diu ham ti pa hi. Hiche hi khumpi na ding pa hi chaplain khat hin hah kasa jin na. Ahivang Pathen jal in, hiti chu toman a kikhopi in sopi bang bang ngailut nei ta hi. Akikhopi teng le Pathen thu ho hi athah beh a hi ti da. Akiseisa, ajasau hijong le gel thupi na anei teng le, lasah khom hita ta, ipi hita, tao khom hita ta, hita hi. Athah beh a hi thanopna nei thei teng le na. Hiche chu, eia dinga jong toh aga um dan a chi gel ji ahitai na. Hiche chu hahsa kasah pen chu, amaho hin lhagao thu, Pathen thu ahin gel neo thei pau hi. Ahin gel neo thei nasatah in ka lhagao hinkho, tahsa lungthim hi asukha ji ti kasei nom e. Hinge, hi ding ahi na. Hiche hi sapten soul winner atiuvin, hiche hi hahsa pen chu, tua asei pen chu, Pathen thu lam hi gel nep a ngaisang lou pau hiche hahsa sah pen ahi. Ti chu ama konin ijauvin, kipa umin. Ahile tua hi, tu dinmun a hi nang hi gollhang nahi tapon, jinei chanei nahi tan na. Hin chun, hiche lai NRC, chule inmates ho vetkol, chaplain nahi ta lhon a hi, insung dinmun toh hin, chulai vetkah hi ichan geiya boi am ahilou le ipi ichan geiya challenge um am chulai? Challenge vang chu, ji le cha nei dingin challenge vang chu asang lheh jingin na. Chu center hi 24 into 7 a hi active tah a Pathen natoh ngai ahitan. Ajeh chu mihem le mihem kisinto tabang ahitan na. Jeh hi phat ni tampi lai chun amaho jong hi titi da, alunggel jong kihethem in, in jong phat ipi jou lou teng, amaho da, alunggel hethem lou teng, apui dan jong ana leng nom jong um jin na. Hahpi pen chu family jong, ajeh chu family khat hi teng le ji le cha gel kho lou kho in na. Teng le sum le pai jong, rehab a tong jousen het diu hin sum le pai jong, rehab a hi, abang khat loi chun fee jat jat la uva ti jong gel nom nante. Ahivang a hi asunggil hi, ki maintenance hi aneh le chah seh seh ahipon na. Thil tampi hi dammo vei suh chungchang hita ta. Ahilou va ahile, kin le dong neo sasa ibol ding ahi jong sum le pai chu ti chi chi jing na. Lhai le na a jong sum le pai chu ti chi chi jing ahi. Amaho kipasahna dinga jong sum le pai chu ti chi chi jing ahi jin. Sum le pai jong sema bangin, staff a ina chu ijat kipe jong kining lhing lou ponte, hijongle hahsa kisah pen. Time phat hop to ding dan hahsa le jing na. Hichu iji le cha jong chu, ji le cha kinei ta vetkol lou kho. Hilanga jong, lhagao lam dol a sial iji, icha tabang hita na. Isanga upa jom jong le cha tama chi le. Chu jouse a ding hi phat hin hop khen tu pa hi. Hahsa le jin na. Ahivangin kasei ma banga hahsa jongle, Pathen jal a chu, lungna chim tah a hi, ijo chan a hi, pan hin kila hi na, pan ila kho um hin, amaho in jong, phat ni hapi pa hi, ahet uva, aman eingai lou, aman hichan eikhohsah ti pan het teng uva hi. Hiche igimna pa, icholna pa ho, ahin het them teng uva hile na. Hiche gimna jouse hi, amin abei jeh tan hi. Abang kum teng le, iji toh kinahna jong um da lou hi na. Ajeh chu, itohna khat ahilou le iboipi khat iha gel ba teng ahile, ilungthim a chu, Neo khat jong hi, ti hi lam ha ichi jong le, chilang bou tigel tabang hi ta na. Ina ti di bam, i ti di bam ti chu pha se, i ti di bam ti chu. Tigel hi jin chi vang hi. Family dia, family ni ho dinga hin. Hahna chang tampi chu um tho ve. Ti kasei na, aning a ka chu sei, kisei le, ti sei da. Hahna ngen ngen se ti mai thei na. Chan chu neo cha ga sei te. Kipa um e na. Family khat nahi tah jeh a chu naji nachan jong nahetpi ngai. Ahin, amaho anop lou vei le chun, nangin jat in gong jong le chun na. Bui thei ahin, kipa um lheh jengin na. Chan geiya pan nan la a, pom ngai tah a. Inmates ho, um ho, naboipi hi. Pachatna sangtah kahin pe e. Chule, bana kaga het nom hi, tua khamna thei bol ho hi, bang khat loi hi, kum thum kum li bol jong um intin, lha khat lha ni bol jong um mai thei, na um dan chu. Hitabang ho hi, rehab muna ikoi ding ahile hin, ichan gei hi koi thei ham recovery na, ichan gei a hi, ajeh chu mi bang khat loi hi, aum sot ding jong le ning kihel jong um thei hi na, ahilou jong le, lhaijat tabang hi kikoi hen lang, kilhadoh hen lang hile hin. Ahoi bep siu khat aum e na. Hiche pa hi nang gel dan a hi, chaplain khat hina jal a, namu dan a hi na. Hiche lai mun a chu a course um mai thei hi na, lha nga lha gup jong chu um mai thei nante. Ahivang a chu nang mu dan a hi, lhaijat tabang hi um hen lang hile hin. Pha inte, tia hi, nagel a. Hiche vang chu, alhachat chu kisei thei pon na. NRC a hi, 6 months ana kiti hi na. Ahivang tu hin hung kihoukhom kit in, chomkhat na ding 5 months ana kiti. Central Ministry kivahom dan pon nante na. Ahivang a, kasei nom vang chu, alha, achom asao hi, amihem hon apube tapon na. Hiche hi, course hung che, amin aphatchompi ding pa hi, atong, a staff ho chunga hung che hang amin na. Ajeh chu aphat sao tah hin lang amaho chu Pathen thu jong, ading mana kipui da hen lang le. Kum khat um jong la phachom lou mai thei na. Ahilou le lha khat lha ni lha thum sa um jong le. Hoi, ka staff hon, sun le jan a, lhagao ana avah uva hile. Henge atahsa uva chu lhahsamna chu, neocha cha um nalai inte, hijong le. Atigel doh thei nau, ahilou a amaho, Pathen houlimpi in achan theina diu chu. Hiche Pathen thu mama jong hi na. Hiche pa kasei nom. Tahsa lama chu na nei hi a, atahsa nasatah tong kha hilou vang chun. Aga sei nom chu. Neo khat aphan hi sao deu jong kho pon na. Ahivang a tahsa chu tiloma sukha lou lai hi ahile chun. Seima banga. Hiche rehab muna atong hon nasatah hi lhagao lama burden nanei a phat hapi thei ahile chun. Khutu lama kum khat lhung kei go koi khel khel ngai kasa pon na. Lha nga lha gup cha hi jong le. Hoi ti kei cha ipui ahile. Aphatchompi jong mi um thei ti kasei nom chu. Ting lam ho hi, rehab pel tamtah hung lut ho vang thengtah hi neo khat hi, aphat vang hi hung lut jeh in na. Pui dan hung lut jeh in, ajeh chu mun tamtah hi kipui dan tampi ahin hetna tah jeh in. Neo khat hi amaho ding pha hung dan. Ahivang a, hinkho kum khat, ahilou first time ham khat mai thei, anehna jong sot be lou lai ho, lha nga lha gup cha ho vang chu ahile. Pathen ti kei cha, atong atham ho, avekol hon. Lha thum lha li sung hoitah boipi ahile. Nasatah amaho hinkho tigel doh ana nei thei na. Aphatpi jou thei ve ti vang hi. Aga sei nom. Inge. A course in jong apu behseh pon na. Ipi hile, aboipi hon jong chun apu jam ahin. Aboipi ho na chung chun amaho lungput in jong apu kit alai hin na. Hia chu course in jong apu behseh poi ti chu ama kona ga het thei hi vin tin. Ahile, tua hi na, chaplain khat hina jal a kum khat le keh val nahin toh ahitan, hiche natoh sunga hi aga iti le na, ichan geiya phatchom am na, ahilou le ichan geiya hi aga namudoh thei am, hiche hi aum ahile neo khat nahin sei da ha. Rehab a hi, ga iti le asei ha in na. Hijongle, tunia hi kasei nom chu, hoilai center mun hita ta, hilai rehab mun ta ta. Nu le pa ten hetthem diu chu. Rehab a hi aga tah tah kiti hi, ama chu khuti lom lom aga phai ti khu, apeh pen igel uva, igel khel diu hi na. Kasei nom pi pen chu lai mun a nahin koi uva, center mun a nahin koi uva. Pathen thu hin kiseipeh uva, Chuti ngai le. Apet pet na, en lo, ilam khat na, career ding isempeh uva. Alosap jong, alosap kha jong, chu, aga sola gel mai thei na. In kasei nom pi pen chu. Hinkho, nasatah a, kisuhchom ding lung, agel le, anei le uva. Ihuhdoh pau, aga khat ni ti kasei nom in na. Aga dan hi, chuti jong le. Amaho hin, atahsa uva hin, nasatah hi, kisumang jing ding, kilah mang jing ding, neh lih jing ding ti lungchang agel uva, ihuhdoh seh seh jong hi, ga khat in kasei nom na. Achu kit teng le, aban na kasei nom chu ahile, amaho hi, tunia hi, ga so dinga hoilam khat na, ipi ham khat ibolsah mai thei e. Themjilna, alekha sim ban ahilou le Pathen thu a dinga hi, pusak ibol mai thei u. Ahivang amaho chu dihtah hinkho tikhen ahin neilou jeh a chu, alosam mai thei. Hijongle, hiche ama ding lampi iga sem uva, iga sot uva, hiche lai mun a kadin a hitobang, kadin thei ahi ti pa, kahet cheh cheh ga khat ahi na. Hijeh chun mihem hi eiho in, ga iti pa hi hung tikhen a dihtah nei intin, pastor, evangelist ham khat, ahilou officer ham khat hung hin ti seh seh ga khu inei uvin. Chu khu center mun a vang hi, chu chu aha um thei poi. Kasei ma bang hinkho chomcha hing ding khat, ihuhdoh pa ga khat ahi ti igel them diu. Chuteng le, lolhin ding lampi khat a isol uva, so, chomcha khat vang chu olna ipeh u. Ahivang lolhin lal a nei kit u jongle, chu chu ahinkho uva hitobang experience katoh uva na. Amaho nasatah a amaho le amaho Pathen houlimpina ahin chan ahile, tuna eihon Pathen thu, kanu kapan hichan gei in asotna, hichan gei in akhohsah, staff hichan gei in akhohsah tia, amaho le amaho hoilai mun ham khat a chu ahung kikhel thei uva jong chu ga khat ahi kati nom in na. Hiche ga apet pet na, apha jing le adih jing, ahoi jing pa seh seh ga inei kha uva ahile, tunia nu le pa tampi hi ga so lou dan kikhel khel in tiu na. Abang khat acha tamtah vei hung koi jong um jin, kacha kahin lo tia kingaisea um jin chu hi. Igel diu chu tunia hinkho ihu chomcha khat hijongle naga huhdoh a, hiche chance avel vel napeh thei pa jong hi tunia hi ga khat a nei igel diu ahi ti hi kasei nom in na. Hiche pa chu aga dan hi kibang poi, thil dang toh kati nom ahi. Extending their life na. Amaho hinkho themkhat kijop be pi tabang na. Ahin anga anga lou chu thil chom um ahi na. Hiche jing jong chu themkhat aga kijop be pi jong chu tunia thi ding chu um dan chu rehab mun a um jeh a chu kati na. Chomkhat chu aneh da jeh a kona chu ahinkho chu kijop be tabang na. Jong hicheng chu langkhat a igel le chun aphatchomna khat ahung ahi na. Kipa umin tun chun ijauvin achaina hin na. Khat nan dong kit in katin. Rehab bol hi hung tam tho tan igamsung uva hin na. Abang khat loi hin chep le mom jong ape uvin, detox an abol jiuvin na. Hiche tabang ho jong hi abol uvin. Hiche lai mun a vang khat hi, kajah dan toh abah le chun imacha kipe lou na. Chep le mom jong thengset na. Chanam khat na chu, lhasam momo ho chu pharmacy lou ho vel a chu kijen na. Lou le ai kipe tabang in kagel in kamu in na. Hicheng chu kajah in, ipi hile, rehab bol hi atam in. Mi abang khat loi chun chep le mom bol jong ahilou le ipi ham, scale a hoppi jong um tho in na. Rehab hi ibol a, ibol ding ahile na. Chep le khat hina jal in chun, nangin rehab bol hen lang hile chun na. For example a na, ipi ti hiche ho hi chep le mom ho jong hi naphal tho dem ahilou jongle, deduction kiti ho na jong hi nabol tho dem ahilou le thengsetna hoitah a na, nabol dem. Ipi ti lampang a hin nabol dem, nang bol le chun? Tua isei ma bang chun igamsung hin rehab hi apung lheh tan na. In kum khat le keh uva kahin toh sunga rehab jong kahin hung pung doh in. Hiche hin rehab hi abang khat loi in sei le, apun hi vangset me ti loi jong um in tin na. Ahivang a tunia alou thei lou hi kati nom in na. Ajeh chu tunia hi cha inaote ho school lekha simna dinga bon, school tampi pi kum khat kai punsah thei uva tunia hi alou thei lou ahitai na. Gamsung hi tunia hi ase tam lai chan a apha bol ding le aga so ding ho jong ha gon ai chu got ding kati nom ahi. Ahivang chu bol lou phamo tia, ahilou le pham in chen ding lungvil tin ta bol ding vang hi tuni hin kakichai ti kati nom in na. Hiche hi tuni inam sunga rehab bol jouse in jong kadeisah pipen tunia hi, nalungthim a hiche sum napai ngailutna um ahile, tunia hi aga na thei lama hi ipi ti ham ti hi kigel diu ahi na. Ahivang nagel ding tunia hiche lhagao khat beh hijongle, mi tampi jong khat beh hijongle kahuhdoh ding ahi nati lou vang chun tunia hin atam jong kati poi na, khat jeng chan huhdoh thei ding nati ahile, tunia hi ibol diu kadeisah na. Chuteng le tua kisei ma rehab kin, hiche hi ahile keima ngaidan hung hi den, chuteng le nagel khel pou na. Rehab hi ibol soh kei nauve. Akipan til ho dinga chu, a client ho lunghol lou jong khoh maithei na. Ahilou va, a parents ho, insung mite lunghol lou khoh maithei hi. Ahivang kin kasei nom tunia hi, hiche hi lung kihol to ti hi ibol lai chan uva tunia hi chanaote ho johsah ding kati nom na. Hia chu tunia hi, chapang khat chu pha ding iti ahile, school muna oja hon, ha jong ama syllabus hah jong le, them le, mol jong le, achepi u ahi na. Chuban tuna lhagao lama jong chu tunia hi. Hiche ichepi diuva kilom Pathen thu toh kitoh a chu tunia hi ipui pat jing lou uva ahile, neocha cha la pi ding kiti chu ahithei lou ahi na. Hijeh chun Pathen thu chu ivet uva, hitia hi Pathen thun eihil u ahi ti pa, hiche principle ichepi jing lou uva ahile, rehab chu eiho ma ngai, eiho ngaidan a iha che lai chan uva chu aum ding vang tam nante. Ahivanga achai chan teng le, hiche ngahsah ding pa nasatah a hung hah ding ahi jeh na. Ken Pathen jal a, hitabang hi bol theina dinmun um thei lou vang chun, ahithei chan a hi, henge hah ding ahi nai na. Hijongle tahsa lama chu kijen ding hilou thei lou a chu, jandam theina kijandam a. Ahithei le chep lama kilhamon to. Ahilou ipi ham lou la kilhamon to ti ho hi. Thei chan kibol da le, nu le pa ho jong sum le pai suhmang hi, a double hung hi pon tin. Phat jong hung lut ding hi na. Beri na pi na ipi jong kham them ma ipi ipi jong ahile, iti anga kit na diuva chu phat jong khat lut kit ding tai na. Hiche pa hi aum tah ngal ahi ahile, genthei thohsah ngai. Mihem genthei Pathen in angailu a gimbol ji. Tuna mihem ingailu kha gimbol ngai na. Hiche hi, mai phavetna jong alutna chang um jin, hiche ibol u hel deu hi na. Hiche hi mihem aphatna dinga chu iseh gim ngai na. Min eimu dan nante, min ei tam center mun chu min eithet nante hi jong le, ngailutna hi kiseh gim to deu ti kadei se na. Kipa um lheh jeng in a. Tua chu rehab bol kiti hi thil nom ahipon, ngailutna neitah a ibol lou ahile aum ho hi hoiphat lama akilese, akisuse cheh cheh jo uvin aumin na. Hiche chu danger na khat ahi. Hijeh chun abol ho jousen ngailutna neitah a ibol ahile, hiche a focus chu ipi ham tile, amaho hin chep le mon chan geiya angah jou uva na, lhagao hinkho a, ipi ham hinkho amandoh thei tei diu pa chu, hiche chu a main focus ahin na. Hiche chu apipen ahi talhon a chu rehab bol hi ngailutna neitah a bol a apha e ti chu, tua chu chaplain pa a kona jong gajah hiuvin tin na. Kipa umin, rehab bol hi chungchang neo khat in dong uvin, doh lou tamtah um nan tin, ipi le achaina kei hin, khamna thei ne ho hihen lang ahilou le, ahung koi ding ho hihen lang ahilou le, mun chom chom a rehab bol ho koma jong le na, mipi ho koma asei nom um ahile, chomcha na, nan sei thei da. Kipa um e, achaina lam hita jong le, nu le pa te ho, amasapen nu le pa te ho koma kasei nom in na. Abang khat loi hi, icha nao te ho rehab a in koi teng ule, lhagao lama nasatah in lhadah jong um jiuvin ahi. Ken tuni chan a hi, nu le pa te ho koma kasei jing ahi. Tuni nacha nanao rehab a nahung koi manin, ja jong ja cha hih in, thase jong thase chom hih in na. Lung jong lung neo chom hih in, min ipi ham khat namu nante hijong le, hiche hi, hiche a nalhahsam kit ahile, langa nasem, isem phat diu pa, nasatah a lhahsam ding ahi. Hijeh chun midang sanga hi, acha anao pha ho sang eiho, aphalou ho hi, nasatah a hi, pan ilah uva ikha peh uva, Pathen ibut diu ahi ti hi. Tunin amasapen nu le pa te ho, achate rehab a koi kha namu uva ahile, tuni hin, midang ho jouse sanga chungvum ding hi, adal in dal uvin. Mi nikhat a tao a le nang nacha phatna ding le, na insung avel a tabang nachan louna ding nikhat a thum vei beh hijongle, Pathen a kiseh gim na. Pathen atohna la ipi ham najo jen pangin, ti kasei nom in. Acha nanao rehab a nakoi a, nang nalhahsam cheh kit ahile insung chu, chuti lhahsam ding ahi. Amna mana gaso lou ding ti hi, nu le pa ho koma kasei in, chuteng le, koi tabang khat in, rehab a um ho hi noise jong um jiuvin na. Adeh in ikhosung hilou le, namsung hi ivet na ahile, center a ga um kha, musetna, taitomna, kihoulimna umna nei ti hi um jiuvin ahi. Hiche hi ibol hel diuva kadeisah ahi na. Tunin houbung a lamkai ho mopohna nei ho in jong, center mun a chapang khat hung doh teng ahile, phatecha a, tunia hi, hiche ajona le aguhchatna mel a imu talou diu, Pakai mina katem nom in na. Hiche hi igel tapou hitin, ipi ham ama in, tunia hinkho thah khat mang dinga hi, hichan gei insung miten sum le pai tampi asen uva, eihon jong kithopina thei a kithopi diu ahi na. Tunia imusetna, aguhchatna, alahchatna chu imu mu jeng uva, iti jong le ihuhdoh jou lou diu ahi. Tunia hi a insung, ama insung seh seh chu ingansei diu ahipoi. Eiho in jong ikhut isolut thei diu, jou chan a ipankhom diu ahi na. Tunin center a bang khat ahung koi jing, ahung doh teng ahile, ache ngaise um dai lou ahi. Chapang khat le ani asei jin, kache teng ahile, hiti tin kinoisena um jin. Ahile houbung a jong, iti ti ham, mit ha, mai ha, ahilou, hoi a kivet lou, ti tabang la um jin ahi. Hiche hi pona um tai na. Hijeh chun Pathen a chan a tong ho in jong, athei chan a, tunia ka appeal kanom pon um chu, koitabang khat ikhosung mi, insung mi, rehab a um kha a, hung doh kha um jongle, thei chan a insung mite toh kihouto utin, Pathen lenggam a dinga hin pan la khom ute, ti hi kasei nom tin, achaina pen a. Tunin, hiche ana ngai a rehab a um lou lai, khamthei bol ja chungol sah hon nagel diu chu. Tunia hin, nahinkho imanlu ahi na. Koiman hinkho manlu naseipeh jing lou ding ahi. Hijongle nang le nang chu gel in lang tunia hi, kahinkho hi manlu ahi. Tunia ipi kalo ahile hiche amanlutna pa hi kavei kan thei dem ti pa hi kigel uvin lang. Nanu in napa in asopin namphu nan bol tin nasah lou mai thei na. Kigel in lang, kei jong ka um nom, houbung lam ka ho ahilou, kham khat comment, nalunggel nasei theina kom, kei jong hitabang kahi kisem nom ti hi hangsan tah in sei uvin lang. Koitabang hoicha um jou lou um ahi jongle na. Tunia hi center hoilai mun kati poi na. NRC hita ta hoilai mun hita namsa rehab kha penpen jon jong leu chun. Koima cha na kipampai lou ding ahi ti. Achaina pen a kasei nom e na. Kipa um lheh jing e, tuni in NRC a um Cheplen pa, khamna thei chungchang, rehab mun kibol ho chungchang a hi neokhat kaga houpi hih uvin tin, dohlou chule seilou tamtah um nalai ding ahin, lhangpi a neokhat iga sei hih uvin tin, aman jong hoitah a in seipeh jeh uvin, ama chunga kipa thu isei uvin. Pathen in damsotna pe hen lang, chule seidoh thim thei jong pe jing hen lang, hihen ti chu iga seidoh nom hih uvin tin na. Tuchan geiya viewer ho jouse, achaina chan geiya hin ve ho jouse chunga jong kipa thu iphong uvin. Tuni a iga seidoh u le iga bol u chu hichan chu hin tin, i umna cheh uva Pathen in lungmong lhamong in umpi tahen, hichan chu hitante. Kipa na.